Bonjour tout le monde, bonsoir, c'est Monsieur Ronflex. Aujourd'hui on se retrouve pour une ouverture de tripack, de 2 tripacks, avec la carte promo de Grenouille et Papillord. Dites-moi en commentaire si je me trompe. Et je vais vous déceler ça hors vidéo, puis je reviens tout de suite. Et voilà, après l'ouverture de les déceler bien sûr. Et puis maintenant on a 3 boosters ici, on a 2 Lugia Turbo et un Coupelin Turbo. Voilà. Et ici on a Grenouille avec le Victini, Coupelin Turbo, Zygarde 100% et Lugia Turbo. Je vais le laisser là. Celui-là aussi. Cela, je vais les laisser de côté. Je vais commencer ça avec Coupelin. Ça, on va laisser de côté. Voilà le code. Voilà, excusez-moi. On reprend. 1, 2, 3. Vipellière, Topiqueur, Otaria, Fennec, Stracy, Amanita, Terre brûlée, Orbe ancienne de Ptera, Stracy en reverse, et derrière on a Lucario en holo. Pas mal. Continue. Le code 1, 2, 3. Riolu, Rondoudou, Miaus, au permis. Dites en commentaire si je me trompe sur certains cas. Snowball, Brut à librer, mémoire, Ombre de Ptera et Stracy Turbo. Et derrière un papillon. Avec une pochette. On en a 2. Bonne carte.
code 1, 2, 3, 1, 2. Chuchemur. Otaria. W. Riolu. Westorno. Karat. Non. Karatroc. Truc défi. Smogogo. Andrilex en reverse. Et derrière, on a Osley. Ossature. Ça, on continue avec la partie, deuxième partie, droite. Le code 1, 2, 3. J'espère d'avoir quelque chose quand même. Snubble, Riolu, Vivalda, Rondoudou, Scrutella, Zygarde 10%, Chenizel, Fossile, le kit pour déblayer les fossiles, Pashmina en reverse, et derrière on a Nemelio, non, oh je sais plus, pas très important celui-là, on va pas souvent. Retourneau, Smogo, Pashmina, Topiqueur, Riolu. Oula, je sais pas du tout. Dites-le moi en commentaire. Je sais plus. Trainer, bien spirituel à la Kazan, et derrière on a Mew holographique. Tac, ici dernier booster, coupelant. J'espère que ça va porter chance. De cartes. Le code, dernier code de cette ouverture. 1, 2, 3. Stracy. Rondoudou. Riolu, Vivaldin, Snubble, Zygarde, Chenizel, le kit pour les fossiles, l'écureuil, Pashmina. Et en dernière, on a Kabutops. Voilà.
l'ouverture est finie. On fait un petit récap. Pour le côté gauche, on a eu Lucario holographique et on a Stracy Turbo. Tac. Et de l'autre côté, on a eu que Mew holographique. Et voilà. Cette ouverture est terminée. On laisse un petit pouce si la vidéo vous a plu. Un commentaire si une de ces cartes, si les cartes vous plaisent, si l'ouverture vous a plu. Abonnez-vous si vous voulez suivre les vidéos. Et je vous dis à une prochaine ouverture, je rends l'antenne. Ciao, ciao, ciao.